Pandan plizyer lannen, bann lenfrastriktir sportif kot Sports Complex Roche Caiman in deteryore. Zisteman, avek bi pour amelyor sa bann fasilite, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, in bomaten diriz en delegasyon lo en vizit kot sa bann fasilite e son vizit ti termin Stad Popiler. Sa in fer an kolaborasyon avek Minister Lazenes ek Sports. Parmi bann landrwa kot Minis ti vizite, ti kot Stad Linite, dojo kot i zwe tenis de tab e osi fer judo, basen naze, court tennis e kot Palais des Sports. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, ti ganny akonpannyen par en delegasyon o nivo ki ti konpri Minis pour Sports, Marie-Céline Zialor, ek son sekreter prensipal, Ralph Jean-Louis, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sport, Jean Larue, e manm Lasanble Nasyonal lo Komite Medya, Lazenes, Sport ek Kiltir ki ti form parti sa delegasyon. Bi sa vizit ti pour ganny en pli bon apersi e enspekte bann fasilite ki pou anba travay renovasyon byento. Vizit ti santre dan Sport Complex Roche Caiman. Vizit Minis Hassan ti konmans kot Stad Linite, landrwa ki plizoumwen ganny servi pour de sport prensipal, foutbol ek atletik. I ti osi ganny loportinite pour vwar striktir en pe e vizit dan vestyer. Answit, delegasyon ti vizit NSC Hall, kot bokou aktivite dan sa bann dernyen lannen in deroule, e laba i annan bann lekip volleyball ki antrennen, e zis akote anndan i annan en gym pour laboks. Lanmenm obor, i dojo kot bann zwer tenis de tab i servi, e judoka ti osi ganny vizite. Apre, delegasyon ti diriz kot court tenis, landrwa kot i osi demann en bon renovasyon avan ki Minis ek son delegasyon ti al vizit basen naze. Answit, zot ti al regard kondisyon Palais des Sports, landrwa ki'n ganny bokou kritike dan sa bann dernyen mwan ki'n pase akoz en problenm koule ki evidan ler lapli tonbe, me i annan plis travay renovasyon ki sa. Pour konplet son vizit, Minis Hassan ti desann Stad Popiler. Mon krwar ti enportan pour mwan vizite, pour mwan konpran ki leta bann lenfrastriktir sport e ki bann plan ki Minister Sport ek NSC i annan pour devlop nou bann lenfrastriktir sport. E parey zot in war, nou lenfrastriktir sport i enn ki'n ganny, dan mon pwennvi, neglize pandan plizyer lannen. E nou bezwen annan en plan konpreansiv, ki mannyer nou pou finans, Minister Finans, ki mannyer nou pou finans renovasyon, maintenance nou bann lenfrastriktir sport. So, avek sa la, mon annan en pli bon konprenezon, e ler nou fer nou budget planning, ki mannyer nou kapab asiste Minister pour Sport, pour remet nou bann lenfrastriktir lo en nivo apropriye. Baze lo bidze 2022, ti annan en alokasyon 11 milyon roupi pour renovasyon bann diferan lenfrastriktir sportif, parmi 2 milyon pour renovasyon Stad Linite, 2 milyon pour renovasyon Palais des Sports, 3.75 milyon pour renovasyon Sport Complex Anse Royale, 1.75 milyon pour renovasyon kot Sport Complex La Digue e 1.5 milyon pour renovasyon bann lezot fasilite sportif. Wi, en gro travay, e nou pou bezwen fer li an faz avek ki mannyer resours finansyer i ete. Bon pe lenfrastriktir ki nou pe konmans sa renovasyon pour sa lannen, me mwan osi mon'n commit avek Minis pour Sport pour bann lezot landrwa, me nou'n vizit kot tennis court, sa osi Minister in commit pour nou refer tou sa bann court, nou hope by avan lafen lannen i ava konplete si tou keksoz i mars dapre plan. Me nou, nou pe gete ki bor nou kapab ganny en pe resours adisyonnel pour nou fast track en pe sa bann renovasyon ki annan pour fer. Me parey zot in war, i pa en keksoz ki pou kapab ganny fer in one go, akoz kantite louvraz ki annan parey zot in war, i vreman, vreman bokou. So, nou pou annan en progranm tou le lannen pour nou upgrade bann lenfrastriktir sport. Eski deza ou menm konman Minis, bann bout petet ki zot in idantifye konman priyorite, ou annan en lide apepre ki kantite petet ou bezwen met dan bidze lannen prosenn pour kapab sey renovate? Non, pour le moman, nou annan en serten sonm ki Minister in travay lo la. Me selman, parey ou pou war, i bokou, e nou pou bezwen asize fer sa costing ansanm avek NSC ek Minister responsab pour sport. E pour bidze ki nou pe prepare la, parey zot konnen nou fer bidze 3 an, en. So, nou ava regarde prezan lo sa total cost of lenvestisman, ki kantite sak lannen nou kapab afford. Me osi diskisyon osi ki nou'n fer avek Minister Spor, se ki mannyer nou kapab annan bann public-private partnership osi, ki ava ede pour devlop bann lenfrastriktir e maintain. Me sa i bann keksoz ki Minister Spor at the right time i ava vin koz lo la. Lo son kote, Minister Spor in byen akeyir sa vizit, parski in donn Minister Finans en pli bon apersi lo kantite travay renovasyon ki annan pour fer lo bann fasilite spor, e sa i ava permet zot vin avek en pli bon bidze pour ede fer sa travay, menm si par faz. Sa selman in konmans avek de trwa bann meeting ki nou'n fer oparavan pour nou diskite annan en plan konpreansiv kot nou pe demann sipor, pa zis sipor bidzeter, akoz procurement osi i tonm anba Minister Finans. Nou pe rod tou sa sipor e nou deza annan en kolaborasyon pros avek Minister pour Later, Labita avek zot lazans ki regard tou bann lenfrastriktir ki annan dan pei, e nou'n anvi anmennen pour nou kapab regarde kot nou kapab ganny en pti pe plis sipor bidzeter pour nou kapab aranz nou bann lenfrastriktir sportif, ouswa si fodre refer net. Antretan, pour bann manm Komite Medya, Lazenes, Spor ek Kiltir dan Lasanble Nasyonal, zot osi zot in satisfe avek sa vizit pour kapab aprann plis par lefet ki zot bann manm i donn lanmen aprouv bann bidze dan Lasanble Nasyonal pour bann diferan minister e zot in pli byen kapab evalye en pe leta bann fasilite. Ok, premyerman, mon pou remersye Minis Finans e osi Minis Spor pour envit nou komite ki annan sa oversight lo spor pour sa vizit ozordi. Ki nou'n vwar atraver lezot vizit ki nou'n fer lannen pase, plis sa enn, parey nou'n ale kot sport complex, se ki nou'n war pour dir pour bokou lannen. Annefe, depi kreasyon sa sport complex, i napa en renovasyon tanzib ouswa en plan konpreansiv pour renovasyon lo sa bann lenfrastriktir. So, nou'n war, i sagrinan pour dir zot leta i pa neseserman dan bon leta, ki pou nesesit plizyer, en gro sonm larzan pour kapab renovate sa bann landrwa. E sa i keksoz ki nou, konman sa komite, nou annan en serten oversight pour swiv en pe ki sa bann devlopman, ki sa bann travay i ganny fer lo sa bann diferan fasilite sportif. E zot konman bann manm Lasanble, mon konnen zot annan en lavwa ki kapab anmenn pli devan. Annan keksoz zot pe plan pour met dan Lasanble konsernan, zot in deza met en premye, eski annan keksoz ankor ki zot pou anmenn dan Lasanble? Ok, sa i, ou kapab dir, i en konmansman, sa vizit, me pou annan bann follow-up ki pou vini apre. Parey mon'n dir, sa bann fasilite, parey mon'n dir, mon pe lannen, i napa vreman, parey mon'n dir, en renovation plan konpreansiv pour vreman refer tou sa bann fasilite sportif. E nou, konman nou rol dan Lasanble Nasyonal, e sirtou sa komite, nou pou annan sa oversight pour swiv, pour fer sir ki sa bann langazman, pour fer sir ki sa bann keksoz ki Minis in dir pour fer regard sa bann fasilite, zot pe fer li. E osi pa bliye pour dir, annan en bidze ki pou vin devan Lasanble Nasyonal, ki pou annan sa konponan spor, ki nou pou swiv pour fer sir ki annan serten, parey mon dir, finansman pour fer sa bann proze, pour sirtou fer renovasyon lo bann fasilite, sirtou bann ki priyorite, ki pli neseser pour nou bann atlet. Pour le moman, i pa kler kan ki bann travay renovasyon mazer pou konmanse lo sa bann lenfrastriktir. E byensir, dan plan, i annan renovasyon pour bann konpleks sportif lo bann zil pros, tel ki Praslin ek La Digue.